Wrexham! Wrexham! My Wrexham are Wel, mae o'n fraint ac anrhydedd i ni gael Maxine Hughes yna hefo ni i siarad am, wel, wedi chwarae rhan enfawr yn nhaith anhygoel Wrexham dros y 2-3 blynedd diwetha a wedi bod yn rhan hanfodol o'r elfen iaith Gymraeg o siwrne Robin Ryan i fod yn berchnogion i Wrexham a taith Wrexham i fyny i'r gyngrair nesaf. Felly mae o'n bendigedig cael y cyfle i ofyn cwpl o gwestiynau ti. A diolch yn fawr am fod yn fodlon i wneud yr holl ffordd o Washington i ateb yn cwestiynau ni yma yn De Cymru. Felly, os ga i ddechrau efo cwestiwn mae bron iawn pawb yn Cymru yn cael, ydy o lle wyt ti'n dod yn wreiddiol o Gymru a sut i fynd o fanna i orffen i fyny yn Washington erbyn hyn? Wel, dwi'n dod o Gonwy, felly Gog, ac mae teulu fy nhad yn dod o Wrexham, felly... iawn. Dwi'n dod o Gonwy, ond yn amlwg mae yna elfen o Wrexham yna hefyd. A des i America tua 7 mlynedd yn ôl. O'n i'n byw yn America pan o'n i'n ifanc. Es i brifysgol yn America, a dwi wedi bod yn ôl ag ymlaen yn flynyddoedd, really. Des i tro yma, des i nôl tua 7 mlynedd yn ôl, i gohebu ar yr etholiad gyntaf Donald Trump ac wedi aros. Felly, rwan dwi wedi setlo yn Washington, magu plant yn fan hyn. Wrth gwrs, yn teithio lot dros America, wedi bod yn ôl ag ymlaen i Los Angeles lot am waith. Ond, da ni'n byw yn Washington ac mwynhau, ond wrth gwrs yn methu Cymru ac yn trio mynd nôl pan dwi'n gallu. A sut nes ti ar ôl symud i Washington, wrth gwrs, sut nes ti ddod i gyfarfod efo Robin Ryan ta? Sut oedd hwnnw at ei gilydd? Oedd yn ystod Covid, pan oedden nhw'n dechrau gwneud y promos a dechrau hysbysebu y cyfres. O'n i yn gweithio allan Los Angeles ar y pryd, ac oedd bron iawn bob siaradwr Cymraeg yn America yn anfon rhywbeth i fi yn dweud, maen nhw'n ymchwilio am siaradwyr Cymraeg, ac o'n i'n meddwl oedd o'n joke i fod yn onest. A wedyn oedd pobl yn gofyn i fi ffonio y casting agent i weld os oedd o'n joke neu beidio, ac nes i ffonio fyny i weld beth oedd yn mynd ymlaen, a nath nhw gofyn i fi trio allan am y job. Felly oedd rhaid i fi wneud casting, oedd rhaid i fi wneud recordio y script gyda rhywun ac anfon o mewn, a wedyn nath ni wneud y proses casting i gyd dros Zoom a Skype, achos oedd yn anodd ar y pryd gyda Covid. Ond oedd jyst rhyw fath ag unrhyw casting, really. Rhaid ti'n gwneud callback, a wedyn ti'n gwneud callback arall, a wedyn maen nhw'n deitha ti bod maen nhw eisiau ti'n gwneud job. A felly pryd nes ti gyfarfod nhw am y tro cyntaf wedyn? Y tro gyntaf oedd ar y set pan oedden ni'n ffilmio y promo. Ac i fod yn onest, o'n i ddim yn really gwybod lot am y stori. O'n i wedi clywed bod yna rhywbeth yn mynd ymlaen gyda Wrexham. Oedden ni wedi gweld rhywbeth ar y we, ac eto yn meddwl oedd o'n joke ar y pryd. Lot o pobl yn gofyn i fi, ydy hwnna'n wir? Ydy pobl o'r Hollywood really wedi prynu clwb pêl-droed yn Gogledd Cymru? So o'n i'n darllen y sgript, ac oedd ffrind fi oedd yn helpu fi wneud, oedd yn dweud, mae'n dweud, mae hwnna'n Ryan Reynolds. Felly, o'n i'm really gwybod llawer amdanyn nhw. A wedyn, ffeindio si ar y set gyda nhw yn Hollywood, ac nath popeth cychwyn o fanno, really. A yn amlwg ti wedi dysgu dipyn o Gymraeg i Rob, a mae Ryan yn dysgu dipyn rwan. Faint o gyfle maen nhw'n gael i ymarfer? Ti'n dod ar ei draws nhw a gwbl efo hynny? Mae Rob wedi gwneud ymdrech. Mae Ryan wedi dechrau hefyd. Dwi'n meddwl mae Rob wedi cymryd llawer diddordeb yn ei iaith. Diwrnod gyntaf nes i, o'n i gyda Rob, oedd o'n gallu
canu henwad fy nhadau yn barod, ac oedd e wedi dechrau dysgu Cymraeg. So oedd e really wedi cymryd diddordeb yn y iaith. Ac Ryan hefyd, mae Ryan yn dod o Canada, so mae'n ymwybodol am sut mae rhywbeth yn gallu, mae gwlad yn gallu gweithio yn dwyieithog, achos yn amlwg mae Canada yr fath. Felly, oedden nhw'n parchu y iaith o'r diwrnod gyntaf, really, ac eisiau dysgu dipyn bach o'r iaith, eisiau trio defnyddio'r iaith, eisiau dod â mwy o'r iaith nôl i'r clwb hefyd. A dyn ni wedi gweld hynna dros y blynyddoedd diwethaf, really, lle maen nhw wedi ail-wneud yr pethau yn y stadiwm, wel, dwi wedi gwneud neges i'r ffôn yn clwb Pêl-droed Wrexham, mae'n dwyieithog rwan. Felly maen nhw really wedi gwneud ymdrech i wneud siŵr bod mae Cymraeg wedi bod rhan o'r daith. Mae Rob yn bendant yn mwy hyderus yn defnyddio'r iaith ac wedi gwneud ymdrech o flaen y camerâu i ddefnyddio'r iaith, ond i fod yn deg, mae'r ddau ohonyn nhw wedi gwneud ymdrech mawr ac dwi'n rili parchu hynna, gwerthfawrogi, a dwi'n gwybod pawb yng Nghymru yn. Ydy, mae'r argraffod wedi cael dros yr iaith wedi bod yn anhygoel a bod y ddau yn nhw heb gysylltiad mewn ffordd, ond mae'r ffordd maen nhw wedi mynd o cwmpas pethau a dangos y parch yna wedi bod yn rhywbeth sydd yn arbennig fyswn i'n dweud. Arwel, get to gwestiwn? Ia, yn amlwg mae gen ti yrfa tu hwnt i glwb Pêl-droed Wrecsam, Maxine. Es i'r ysgol yn ymwyl Conwy, ysgol y Creuddyn. Be dwi'n siŵr bod ydi, be di dy hoff beth di o dy swydd yn gyffredinol fel newyddiadur wraig? Ac ynghlwm i hynny, falle, beth ti'n gweithio ar hyn o'r bryd? Nes i wneud dipyn o waith cartre, ddim yn gwybod os ydych chi wedi boes. Dwi wedi watcho byd eithafol Trump ar CPDWrec, gyda'r, wel, dwi'n gwybod, nut jobs o America. Ie, beth ti'n neud ar hyn o bryd a beth ti'n mwynhau neud fwyaf? Wel, dwi'n lwcus iawn i fod yn America mewn ffordd, achos yn America mae yna gymaint o bobl sydd yn, mae'n gwlad mor fawr, mae'n enfawr, miliynau o bobl a gymaint o bobl wahanol, diwylliant wahanol. Felly, dwi wedi gwneud llawer iawn o storïau wahanol dros y blynyddoedd, ond wrth gwrs wedi pwysleisio ar gwleidyddiaeth sydd yn bywiog iawn yma. Fel dysdi, wedi cyfweld Donald Trump, ac oedd hwnna'n profiad surreal, really. Oedd o'n cymryd blynyddoedd ei gael y cyfweliad, a wedyn jyst i fod yna'n Mar-a-Lago ac i gyfweld rhywun sydd wedi cael gymaint o ddylanwad ar y byd eang. Oedd o'n diwrnod arbennig iawn i fi, fel newyddiadur wraig. Wrth gwrs, da ni'n gwynebu etholiad arall ar hyn o bryd yn America. Felly, bydd na llawer iawn mwy i'w wneud dros y blwyddyn nesaf ar gwleidyddiaeth a beth sy'n digwydd fan hyn. Ac wrth gwrs, Donald Trump yn rhedeg eto. A da ni erioed wedi gweld stori, really, fel stori Donald Trump. Dim ots os chi'n casau y dyn neu caru y dyn. Mae'n stori sydd... mae jyst yn, dwi'n meddwl bod gen pawb ddiddordeb yn y stori am ryw reswm, a mae wedi, ac mae dal yn effeithio gymaint o bobl yma. Felly dwi yn edrych ymlaen i wneud mwy o wleidyddiaeth yma ac i gohebu ar y etholiad blwyddyn nesaf. Ond be dwi'n rili mwynhau wneud, mwy nag unrhyw beth arall, ydy cynnwys yn Gymraeg ar gyfer CPDWrec. Dwi wedi gwneud un rhaglen y byd eithafol fan hyn yn America. Oedd o'n lle amlwg rili i ddechrau. Mae'n fformat newydd da ni'n trio datblygu ar CPDWrec, trio gwthio'r ffiniau yn y iaith Gymraeg, trio gael pobl high profile ac cyfweliadau mawr i'r cynulleidfa yn Gymraeg, ond hefyd cynnwys Cymraeg sydd yn gallu teithio tu allan i Gymru. Ac i ddangos i'r byd bod mae CPDWrec fel channel Cymraeg dal yn gallu wneud cynnwys sydd yn creu penawdau. Felly, da ni'n gobeithio wneud mwy o heina, da ni'n gobeithio teithio i gwledydd wahanol ac i edrych ar sefyllfoedd eithafol mewn gwledydd wahanol hefyd. Mwy o nut jobs, basically, ti'n dweud. Na, diolch ti, Maxine, i ffordd.
Gwestiwn di nesaf? Hi, Maxine. Dwi bach yn starstruck. Oedd ti'n starstruck pan nes ti gyfarfod Rob a Ryan? Ail gwestiwn, ydyn nhw mor neis am nhw'n ymddangos? Neu ydyn nhw'n difes? Dwi'n lwcus iawn mewn ffordd achos dwi ddim yn dilyn pop culture llawer ac dwi'n meddwl o'n i ddim really wedi gweld ffilms Ryan cyn cyfarfod Ryan. Dwi'n gweld llawer rwan a mae fy mab yn licio Deadpool, felly da ni weithio yn watcho stwff mae Ryan yn neud. O'n i ddim yn starstruck, o'n i'n dechrau'n bach gyda faint o bobl oedd yn y studio, achos pan ti'n gweithio yn newyddion, fel arfer ti jyst allan ar y ffordd gyda un person camera, weithiau mae yna cynhyrchydd hefyd, ond ti'n bach, ti'n gweithio am oriau, mae'n anodd iawn. Yn Hollywood, ti'n cyrraedd mewn i'r set a mae yna gymaint o bobl, mae yna tua 4 neu 5 pobl ar bob camera. So, oedd hwnna bach yn intimidating i ddechrau, ond oedd Robert Ryan jyst yn neud fi teimlo'n rili cyfforddus yn syth, oedd Ryan yn neud llawer iawn o'r directing, oedden ni'n neud lot o ad-lib, lot o comedy, just joc o gwmpas. Felly mae lot o bethau ydych chi'n gweld yn y promos a hefyd yn y rhaglen da ni wedi wneud gyda'n gilydd, just yn joc o gwmpas, really. Ac mae'r boys maen nhw'n pobl normal, maen nhw'n dod o gefndir normal. Mae teulu Rob yn ffantastig, dwi'n nabod nhw yn dda iawn, a maen nhw just boys really nice a naturiol, normal, a maen nhw'n neud pobl sydd yn gweithio gyda nhw i deimlo fel hefyd. Gret. Wyt ti'n mynd i fod ar yr ail gyfres? Ti'n fodlon deud? Wel, dwi ddim wedi gwneud yn byd ar yr ail gyfres. Wel, heblaw cyfweliad gyda'r boys ar diwedd y season dwytha pan wrth gwrs oedd y tîm yn symud i fyny. Ond dwi wedi bod yn pwysleisio ar y job go iawn fi, sef bod yn newyddiaduraig yma a wedi bod yn brysur iawn yn creu cynnwys yn y Gymraeg, yn amlwg oedd y prosiect Donald Trump yn un oedd yn cymryd amser fi. Felly, dwi wedi bod yn pwysleisio really mwy ar beth dwi'n gwneud yn Washington ac yn enwedig ar y prosiect yna ac y pethau arall sy'n dod i fyny gyda S4C. Cool. Ga i ofyn am y tywydd? Ydy'n boeth iawn ar y funud? Dwi'n jyst meddwl am y gemau sy'n dod i fyny. Mae mor boeth yma. Maen nhw'n galw fod y swamp, ond yn ystod y haf, mae'n really yn teimlo fel swamp. Mae'n really boeth, just awful, really. So fydd y chwaraewyr yn dioddau? Dwi'n meddwl mae'n waith yn Washington a Philadelphia, mae dal yn boeth iawn fan'na, mae bydd o'n sioc bach iddyn nhw. Maen nhw'n mynd i fod yn California ddechrau, mae California yn lot haws achos mae'n sych yna, so mae'n boeth ond mae'n sych, ond fan hyn mae'n really humid. A dwi'n meddwl mae hwnna'n anodd, os ti ddim yn arfer gyda hynna, mae'n neud ti teimlo'n really knackered pan ti ar y gwneud chwaraeon. So, dwi'n meddwl bydd o'n eitha anodd iddyn nhw. Wrth gwrs, mae tîm yn Philadelphia yn chwarae yn y humidity bob dydd, felly mae gen nhw bach o one-up ar Wrexham. Bydd o'n ddiddorol gweld sydd hynny troi allan. Ond mae fans yn Philadelphia yn really cool. Maen nhw'n debyg mewn ffordd i fans Wrexham. Maen nhw'n passionate iawn am angerddol am y tîm, felly dwi'n meddwl bydd o'n diwrnod gyda lot o hwyl. Mae hwnna wych i glywed, felly heblaw am y tywydd, beth ti'n meddwl allith tîm Wrexham ddisgwyl pan maen nhw'n mynd allan gan fod nhw yn yr Unol Daleithiau rwan, achos mae'r diwylliant pêl-droed yn eitha gwahanol, ac wrth gwrs mae bobl wedi clywed am Wrexham yn yr Unol Daleithiau, dydy, a mae o dal yn swreal i ni yng Nghymru fod nhw hefo y profil yma. Da ni'n lwcus mewn ffordd achos mae'r cwpan y byd yn mynd i ddechrau ac mae Americanwyr yn rhoi lot o sylw ar cwpan y byd yn enwedig y merched achos mae tîm merched nhw'n well na tîm dynion a mae'r gêm pêl-droed wedi bod yn gêm i genod, really. Dydy dynion ddim wedi chwarae llawer iawn o bêl-droed. Mae'r gêm i dynion jyst yn datblygu, really. Ond mae'r gêm i merched eisoes wedi bod yn gryf iawn. Maen nhw wedi ennill y cwpan y byd.
o blaen wrth gwrs, a mae America di'r lle gyntaf lle mae genod, wel, y merched a'r y tîm genedlaethol yn cael yr un talag y dynion. Felly, dwi'n meddwl mae yna bwyslais ar hyn o bryd ar pêl-droed, felly bydd hynny'n helpu. Yma yn Washington DC, mae yna rheol arbennig ar gyfer y cwpan y byd, lle mae pubs a bars yn gallu aros i fyny, a gallu aros agor trwy nos i bobl gael gwylio y pêl-droed, achos wrth gwrs mae'r gemau yn Australia. Felly dwi'n meddwl bydd yna ffocws bach ar pêl-droed, a dwi'n meddwl bod hwnna'n really helpu. Wrth gwrs, beth bynnag mae Ryan a Rob yn deud ar y cyfryngau cymdeithasol yn mynd i helpu hefyd, jyst i gael pobl i wylio, ac mae Ryan hefyd newydd wedi launcho channel teledu newydd, Wrexhamafc channel, ac wrth gwrs bob dim Wrexham mae yna gynnwys Cymraeg, ac mae nhw yn mynd i ddangos y cyfres Wrexham clwb ni ar channel Ryan. Felly mae yna gyfle i Americanwyr gallu gweld y stori Wrexham trwy'r cyfrwng Cymraeg hefyd. Mae hwnna mor gyffroes ydy i feddwl fod na rhywbeth cyson wythnosol ac yn ywedig hefo'r diddordeb yn Wrexham. Gobeithio fydd o'n enyn diddordeb yn yr iaith fel mae Rob a Ryan wedi bod. Falle fe rhaid i ni ffeindio bobl i gyfieithu podcast mewn i'r gôl, bod ni'n gallu rhoi hwnna ar ddyn mercher ar gyfres efo Ryan yna. A jyst i ofyn o hynny, da ni di sôn am Wrexham. Be mae Wrexham y clwb yn ei olygu ti felly? Fel wedys i, mae taid yn dod o Wrexham, mae teulu dad yn dod o Wrexham, ac oedd taid i marw cyn i fi gael fy ngeni. Felly, o'n i wedi methu y rhan na o bywyd, really, mewn ffordd. Oedd dad yn siarad am Wrexham yn aml iawn, oedd o'n siarad am y stryd lle oedd taid yn byw, ac am y teulu gyd yn Wrexham. Felly, oedd e rhywbeth i fi, o'n i ddim wedi treulio llawer iawn o amser yn Wrexham, ond o'n i'n ymwybodol oedd gyda fi cyswllt gyda'r, o'n i'n mynd i ddeud dre, mae dinas rhan yn dydi. Ond ie, oedd gyda fi cyswllt gyda Wrexham. Felly i fi mewn ffordd, trwy wneud y cyfres yma, gael y profiad yma gyda Rob a Ryan, mae di helpu fi datblygu y cysylltiad na, y perthynas na gyda rhywbeth sydd yn rhan o teulu fi a bywyd fi. So mae rhywbeth personol hefyd. So i fi, dwi'n gwybod am sut mae'r tîm pêl-droed Wrexham wedi bod mor bwysig i gymaint o bobl yn y dre. Yn enwedig pobl sydd angen rhywbeth i gadw nhw mynd. Ac i teulu fi hefyd, i teulu dad. A nawr dwi'n gallu rhannu hwnna gyda plant fi, ac maen nhw'n cerdded o gwmpas yn America gyda crisiau Wrexham a cyn siarad am Wrexham, a mae gen fy mab Iori ffrindiau mae o'n nofio gyda sydd yn dilyn Wrexham. Mae hwnna'n anhygoel i fi, mae'n teimlo fatha full circle, a mae rhywbeth o'n i ddim yn disgwyl cael, really, a rhywbeth o'n i ddim yn disgwyl gallu pasio lawr i'r plant, a rwan dwi'n gallu, a dwi'n gwerthfawrogi hynna. Mae rhywbeth personol, mae rhywbeth sydd yn golygu llawer iawn i fi, a dwi just, dim just i Wrexham, ond i Gogledd Cymru hefyd. Dwi'n teimlo mor cyffrous am beth sy'n digwydd. Dwi'n meddwl mae Gogledd Cymru yn heiddi y sylw mae'n gael. Da ni wastad yn clywed am beth sy'n mynd ymlaen yn Gydydd, ond am unwaith nawr mae Gogledd Cymru ar y map, a lle fel Wrexham ar y map. Mae hwnna'n bendigedig, yn dydi? Ti'n meddwl oedd Rob a Ryan yn disgwyl y lefel yna o lwyddiant? Ti'n meddwl oedd yn disgwyl o fynd mor fawr? Na, dwi ddim yn meddwl oedd nhw'n really deall sut oedd Cymru yn mynd i mabwysiadu nhw. Dwi'n meddwl oedd nhw'n ymwybodol am y ffaith bod yna diwylliant cryf, mae yna iaith wahanol, pobl sydd yn sydd yn teimlo'n gryf iawn am fod yn Gymraeg ac am ddod o Wrexham ac am y clwb, ond dwi'n meddwl doedden nhw ddim yn disgwyl cweit pa mor gryf oedd yn mynd i fod, a sut oedden nhw'n mynd i really disgyn mewn cariad gyda Wrexham a gyda'r gwlad. Maen nhw mor emosiynol, yn wedig pan oedden nhw yna ac oedd Wrexham yn symud i fyny ac yn
ennill y gêm na. Am fel wythnos, nes i weld nhw, dwi'n meddwl oedd o'n wythnos wedyn yn LA, ac oedden nhw dal, y ddau ohonyn nhw bach yn emotional am y gêm na. Ac mae hwnna'n weird, ydy o ddim sioe maen nhw'n rhoi ar, oedden nhw'n really emotional. Dim rili'n gallu cwyo beth oedd wedi digwydd, ac dwi'n meddwl maen nhw'n gwerthfawrogi y profiad maen nhw'n gael, ac jyst y profiad maen nhw'n gael trwy bod gyda pobl o Wrexham, a trwy cael rhannu y profiad gyda nhw, a maen nhw wastad yn deud, maen nhw'n gallu helpu y clwb, maen nhw wedi helpu y clwb, ond mae stori yma'n stori sydd yn perthyn i bobl Wrexham, a maen nhw'n gweld e fel la, dwi'n gweld e fel la, dwi'n meddwl mae pobl Wrexham yn gwerthfawrogi hynna, ac da ni gyd yn rhannu y stori yma, a dyna beth sydd yn mor bwysig am y stori. A dyma pam mae pobl yn America dros y byd wedi dysgu mewn cariad gyda stori Wrexham. A dwi'n cytuno fy ti, mae Arwel a fi, da ni ddim o Wrexham, ond da ni o Ogledd Cymru, a mae o wastad i bod yn dîm i Ogledd Cymru, a mae hynny'n bwysig, a mae o'n rhan brydferth o'r byd hefyd, felly dwi'n meddwl yna gyfle i ddatblygu'r elfen hynny hefyd yn does. Wel, pan o'n i'n tyfu fyny yng Nghonwy, oedd llawer o bobl yn gefnogi Man United neu Manchester City neu Lerpwl. A rwan, maen nhw'n cefnogi Wrexham. A dyna, mae'n fod fel la, da ni angen tîm yn Gogledd Cymru, da ni gyd yn gallu cefnogi, tîm sydd yn mynd i wneud yn dda, da ni'n gallu dilyn, ac i'r blant sydd yn tyfu fyny ac yn chwarae pêl-droed yn gallu edrych ar y chwaraewyr a dweud, dwi eisiau bod fatha nhw. Mae hwnna'n pwysig iawn i Gogledd Cymru, ac mae hwnna'n rhywbeth sydd wedi newid lot, a sy'n mynd i cael ymlaen newid lot, dwi'n meddwl, i'r ardal. Dwi jyst yn mynd i gyffwr ar y cwestiwn sydd efo proffil yr iaith. Mae Maxine, o ti'n deud bod ti'n awyddus iawn i rannu'r iaith efo'r byd, really, yn dy waith di, yn amlwg. Mae'r impact mae'r gyfres Welcome to Wrexham wedi cael ar yr iaith yn anhygoel, yr cwpl o rhaglenni benodol am yr iaith bron. Dwi'n cofio, o'n i yn Washington a Philly ha diwetha, a nes i ddod off y Met yn Philly, mynd heibio City Hall, a peth cyntaf nes i weld oedd just banner Gareth Bale masif yn canol efo sgwennu Cymraeg yn efo. So, I suppose y cwestiwn ydy, yn America, oes na fwy o ymwybyddiaeth o'r iaith y ti'n meddwl? A yn sicr, mae Rob a Ryan a Titha hefyd wedi bod yn llys genhadon anhygoel i'r iaith ar draws y byd, ond ti'n gweld impact hwnna mewn gwlad mor anferth America? Dwi wedi gweld pethau'n newid, achos dwi'n siarad Cymraeg i'r plant, ac dwi'n gwybod faint o weithiau mae pobl wedi gofyn i fi pa iaith ti'n siarad, a dyn ti'n deud Cymraeg, a maen nhw fel, be di hwnna? Neu maen nhw'n gofyn i fi os dwi'n siarad Swedish neu rhywbeth fel la. Ond da ni wedi gweld llawer iawn o weithiau wan, lle mae pobl yn gofyn, pa iaith da chi'n siarad, a da ni'n deud Cymraeg, a maen nhw'n deud, fel Wrexham. A maen nhw yn ymwybodol o'r iaith. Mae'r cyfres na di newid llawer. Ond dim jyst hynna, llawer iawn maen nhw'n wneud ar cyfryngau cymdeithasol. Maen nhw'n defnyddio'r Cymraeg, maen nhw'n sgwennu pethau'n Gymraeg weithiau. Maen nhw'n newydd wedi hysbysebu y kit newydd, a mae yna enwau'n Gymraeg a Saesneg am y kit. So mae pobl yn gweld hynna. Maen nhw'n gwybod bod yna iaith. Yn amlwg mae yna promo sy'n mynd allan am y Welsh Wednesdays ar y channel Ryan, a mae hwnna'n Gymraeg hefyd. So mae'r Americanwyr yn dechrau clywed Cymraeg ar platfform enfawr sydd gyda Ryan, Rob, ond Ryan yn enwedig. A wrth gwrs mae yna'n mynd i newid pethau, wrth gwrs mae yna'n mynd i hysbysebu'r iaith. Ond mae'r iaith yn perthyn i ni gyd, da ni gyd yn gyfrifol am siarad y iaith a cael y iaith na allan. A dwi'n meddwl mae'n bwysig iawn i ni. Dyna pam o'n i sôn am buddsoddi gymaint yn cynnwys Cymraeg a pwysleisio ar cynnwys o America neu o llefydd tramor i'r cynulleidfa nôl yng Nghymru. Mae rhaid i ni creu cynnwys, gwthio ffiniau, creu penawdau yn Gymraeg, ond creu cynnwys sydd yn teithio allan o Gymru hefyd, i bobl dros y byd gallu clywed y iaith. Mae'n bwysig iawn bod ni'n gallu cystadlu yn erbyn y cynnwys ac y cyfryngau yn Saesneg. A da ni'n gallu. Mae gennym ni gymaint o talent yng Nghymru, mae gennym ni gymaint o bobl ifanc sydd yn datblygu ac yn gallu creu cynnwys. A mae yna gymaint o ffilms a rhaglenni da sydd yn dod o Gymru rwan. So just
hyd yn oed bach o'r iaith mewn rhaglenni Saesneg, mae'n creu effaith mawr, fel yn y cyfres The Crown, oedd na rhaglen lle oedd na Gymraeg yn y fo. Dwi'n meddwl oedd hwnna'n helpu hefyd. Felly, bob cyfle da ni'n cael i defnyddio'r iaith ac i roi platform i'r iaith, dwi'n meddwl mae rhaid ni'n neud. Dwi'n teimlo fod Netflix wedi newid natur bobl o wylio teledu a pethau. A mae bobl yn lot mwy cyfforddus efo is-deitle, pethau felly, a mae gen ti raglenni fel Squid Game a pethau felly, lle mae bobl wedi arfer gweld ieithoedd tramor rwan a'i glywed o. Felly mae o bendant yn gyfle, dwi'n meddwl, i wneud hyn. A mae, wrth gwrs, be mae Rob a Rai wedi wneud yn Wrexham just wedi codi'r sylw yna mewn ffordd anhygoel yn do. Ie, a mae Hollywood wedi hefyd, mae ffilm sydd wedi dod i Hollywood o Korea enghraifft sydd wedi ennill Oscars a pethau, mae hwnna wedi helpu. Mae Esbrec newydd wedi gwerthu y rhaglen Dal Mellt i Netflix, so mae hwnna'n peth enfawr hefyd. Ac jyst y mwyaf da ni'n gallu wneud hynna, a teimlo fel da ni'n gallu. Yn lle teimlo fel, da ni'n siarad Cymraeg, felly mae rhaid ni aros yng Nghymru neu creu cynnwys sydd yn aros yng Nghymru. Da ni ddim yn gorfod, da ni'n gallu creu cynnwys i'r cynulleidfa yng Nghymru, ond hefyd sydd yn teithio, a da ni yn gallu cystadlu ar, yn y byd, a da ni'n gallu cystadlu yn erbyn y cwmnïau mawr ac yn erbyn y platforms mawr. Da ni'n gallu gwneud hynna. Reit, mae Ifor, ti'n sgwrdd y cwestiwn nesaf, Ifor? Diolch ti, Maxine. Nôl at pêl droed, ys gen ti hoff chwaraewr? O Wrexham? Wel, wrth gwrs. Dwi'n eisiau dewis un person, dwi'n meddwl bod o'n deg. Dwi'n meddwl bod nhw'n gyd yn anhygoel, maen nhw'n gyd yn gwneud job ffantastig. Wrth gwrs, ti ddim yn gallu ennill gêm gyda un chwaraewr. Mae lawr i'r tîm i gyd, ac dwi'n meddwl mae bob un ohonyn nhw'n bwysig iawn yn y stori yma. Brilliant, diplomatic iawn. Diplomatic iawn yn ei. Ie, da ni'n mynd i'r quick fire round rwan, so Al, ti eisiau mynd nesaf? Ie, so, yn sydyn, be di dy hoff foment di efo Wrexham yn y daith yma hyd yn hyn? Y gêm ola pan oedden nhw'n ennill a symud i fyny. Oedden ni gyd yn TV yn Washington DC, teulu i gyd, ac oedden ni'n gofod gwylio'r gêm ar VPN ar y laptop, ac oedd y drws ar agor yn y cefn, ac oedden ni gyd yn sgrechian, ac oedd y cymdogion yn meddwl yn bod yn tŷ ni, nathon nhw dod rownd i ofyn os oedden ni'n okay. O, wir, iasgo. Y fi a'r plant a pawb sy'n sgrechian gymaint. Wow, gwych. O diwedd tymor diwetha, edrych ymlaen, be ti'n edrych ymlaen fwyaf am tymor 23-24 am y tymor sydd i ddod? Yn amlwg, dwi'n edrych ymlaen i weld y tîm yn datblygu mwy ac yn gwella. Dwi hefyd yn edrych ymlaen i weld Wrexham ei hun, y dre yn datblygu mwy. Dwi'n meddwl, da ni wedi bod trwy cyfnod anodd iawn gyda Covid. Yn amlwg, mae yna broblemau yn Wrexham. Mae yna pobl sydd dal angen help yn Wrexham. Mae yna dal problem gyda child poverty yn Wrexham. A mae rhaid ni y gyd helpu gyda'r sefyllfa ac helpu datblygu yr ardal na. Ond dwi yn gobeithio gweld pethau yn gwella, yr economi yn Wrexham yn gwella. Dwi'n wrth fy modd i weld sut mae rhai o businesses yn Wrexham yn neud yn dda rwan, a dwi'n gobeithio bydd hwnna'n cael ymlaen i ddatblygu ac i weld yr economi yn datblygu ac yn gwella, ac i weld Wrexham jyst yn edrych ac yn teimlo fel lle cyfforddus yn lle dre sydd yn stryglau, sydd yn dioddau. Al, ti eisiau mynd am y nesaf? So, be wyt ti'n fethu mwyaf am Gymru? Ti'n clywed am bobl sy'n byw dramor yn dod â baked beans bob tro maen nhw'n mynd adre neu rhywbeth felly. Os gen ti rhywbeth fel sydd yn rhywbeth ti'n colli am Gymru pan ti yn Washington? Wel, be dwi'n colli di clywed pobl yn siarad Cymraeg. Mae'n rili anodd pan ti'n siarad Cymraeg i'r plant a neb arall yn siarad Cymraeg o gwmpas ti. Mae Cymraeg da ni'n siarad yn kind of hanner Cymraeg, hanner American. Dwi'n meddwl mae'r plant yn, falle, maen nhw'n siarad Cymraeg od iawn mewn cymhariaeth i bobl yng Nghymru. Bob tro fi'n mynd yn ôl a dwi just,
mewn parti neu gyda'r teiliad yn clywed pobl o gwmpas yn siarad Cymraeg sy'n teimlo mor dda. Felly ie, swn i'n deud y iaith ydy'r peth dwi'n methu am mwyaf, ond dwi hefyd yn licio y cwrw o Conwy. Mae yna bragdy Conwy sydd yn ffantastig a dwi'n gweld eisiau y cwrw Conwy yn aml iawn. Wych. Efo'r sgen ti? Nôl at pêl-droed, lle ti'n meddwl mae Wrexham am orffen tymor nesaf? Sori. Lle mae Wrexham am orffen tymor nesaf? Top 3, top 7, top 10? Top 3, wrth gwrs. Cool. Dwi'n mynd i ddeud unrhyw beth arall. Wrth gwrs mae rai i ddweud. Os da chi sy'n edrych ar sut mae'r tîm wedi gwella dros y blwyddyn diwetha a just pa mor dda maen nhw wedi wneud, mae bob dim yn bosib yn dydi. A dyna'r gwir, mae o'n... Fel cefnogwyr Wrexham hir dymor, mae o'n gyd yn teimlo braidd yn afreal achos da ni wedi arfer efo tîm aflwyddiannus efo gymaint o amser, ond mae o jyst yn amser mor gyffrous ar y cae, ond fel y ti'n deud, oedd hi ar y cae hefyd yn dydi, mae'r dre a fydd y cae, gobeithio fydd y stadiwm yn datblygu hefyd, mae'r gwaith i dechrau ar hynny. Felly mae o'n wedi bod yn gyfnod gwych hyd yn hyn, ond y beth dychrynllyd bron ydy mae megis dechrau ti'n cael yr argraff efo Rob a Ryan, achos maen nhw yn hwn o ddifri yn dydan sy'n gallu gweld yr arddeliad sy'n gen nhw. Felly diolch yn fawr i ti am dod i siarad efo ni a roed y cyfle i ni rannu. Oedd yna rhywbeth oedd ti eisiau dweud cyn i ni orffen? Wel, dwi'n meddwl mae'n rhywbeth diwylliannol gyda Cymru. Da ni angen hyder pan da ni'n chwarae neu da ni'n neud unrhyw beth. Os oes gen ni ddim hyder, da ni'n colli a da ni'n stryglo. Ti'n gweld y gyda tîm Cymru yn y Six Nations a beth. Os maen nhw'n ennill y gêm gyntaf, mae gen nhw hyder, a wedyn maen nhw'n cael ymlaen yn neud yna. Dwi'n meddwl gyda Wrexham, be mae Rob a Ryan wedi rhoi ydi hyder. Hyder i'r tîm, hyder i'r dre. A dwi'n meddwl, mae'r talent yna. Felly, oedden ni jyst angen bach o hyder. Ac rwan mae gen ni y hyder. Mae gen ni y talent, a mae'n wir, mae Wrexham gallu cael ymlaen dringo fyny, ac mae unrhyw beth yn bosib. Gwych, diolch yn fawr iawn i ti, a gobeithio gen i amser bendigedig yn Philadelphia ac yn gweld perfformiad gwych, a gobeithio fydd y bêl yn mynd i mewn i'r gôl.